Super, Salva. Supersa. Tuu super Nüüd tekkis. on must sõber, jah. Kuule, tekkis uus super sulle. Nüüd on punane tuli, vaata vilguga. Ma just seal kirjutasin, et peaks ühe käega katsuma teist kätte. Ma vaatasin, et üldse ei katsu ja eile hakkas. Eile hakkas, oi mis nägu. See on ka huvitav asja. Maailm sõpru täis. Vaata, see on sõber. Vaata, sõpru. See on kõige suurem sõber. Vaata, see on su kõige suurem sõber, va? No ja mis sa... Ja vaata, mis seal on. Kus sa tead? Sõber, jah. Seal on mingid elektriinglid, võib-olla. Super. On super see. Ma olen ise mõelnud, et võib-olla see on piisavalt nagu lihtne kujundatud. Ja vähe detaile. Ja samas midagi on. Jalgu püsti saaks juurde minna. No. Mm-hmm.